Ikaw siya. Kinsa? Ikaw siya. Ano day? Ako. Ikaw? Mm. Flash ka. Nya, ikaw flash. Flash sad ko. Nya si Piso flash. Unya. Mag-work na ko. Di ka mag-work. Kay? Strong ka. Ha? Strong ta. Strong ta. Dili. Mag-faster. Lip mong monster. Haman imo ganahan? Captain America or si Flash? Flash. Haman imo Batman or si Flash? Flash. Magbay taog. Unsa man ato ibay? Ay, custom flash. Custom flash. Flash. Custom flash. Costume Flash? Oh. Nahan ka ato? Wala may small ato. Ay, ikaw lang ito ha. Ako lang. Oh, nya siya. Ikaw? Duha lang. Uy, duha lang kato nako na sinina. Wala. Ikaw na imo. Boy ako. Nya siya dako. Nya dako. Wala kaya, imo costume. kay voice mo. Nya siya. Ay, maghimo lang ta. Ug small. Para na imo. Kay luoy man ka. Ha? Sleep na ka. Man imo. Superman Flash. Flash. Na? Ka Flash di ay? Kay? Unsay color ni Flash kas? Kato sila na yung red nya yung one nya yung air kato blue kato yung thunder Ay thunder sa yung gilid. kato sinina niya Lightning man to. mm. Lightning bolt. Dili man to thunder. Kato ba yung air kato thunder Lightning lagi. Ay, lagi nya ang inga bird speak kato si Lightning bolt. Lightning bird blue red bird black bird sikuan ice bird nya fish